Hrơi 2, 7 hrơi mơyang. Hmư̆ brơi tơlơi klă tui ơi Yôhan čih, mơit kơ ƀing ta pơhmư̆ hrŏm. Laih anŭn Yêsu pơngot amăng pran jua, Ñu ngă gơ̆ng hăng laĭ: Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, sa čô amăng ƀing amra jao ba Kâo. Ƀing juăt tui lăng tơdruă gơñu djŏng djư, ƀu thâo Ñu laĭ boh tơhnal kơ hlơi. Dŏ ăt ƀơi tơdra Yêsu hmâo sa čô amăng ƀing juăt tui pô Yêsu khăp. Ơ ƀing ană đet, Kâo dŏ tŏm gih ƀiă đôč. Gih amra sem Kâo. Hăng kar hăng Kâo laĭ laih kơ ƀing Yuđê. Pơpă Kâo nao gih ƀu dưi truh ôh. Ră anai Kâo laĭ anŭn mơ̆n kơ gih. Simôn pơtâo laĭ kơ Khua Yêsu: Ơ Khua, pơpă Ih nao? Yêsu laĭ glaĭ: Pơpă Kâo nao ră anai ih ƀu dưi tui Kâo ôh. Samơ̆ tơdơi gih amra tui Kâo. Pêtrô laĭ kơ Khua Yêsu: Ơ Khua, yua hơget ră anai kâo ƀu dưi tui Ih ôh? Kâo amra pơrơngiă tơlơi hơdip kâo yua kơ Ih. Yêsu laĭ glaĭ: Ih amra pơrơngiă tơlơi hơdip ih pô yua kơ Kâo hă? Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, mơñu ka pơtơjŏ, ih hơngah Kâo tlâo wơ̆t. Ơ adơi amai adơi ayŏng. Anai ñu laĭ kơ tơlơi hơdip Khua Yang Yêsu, Ama ñu pơtrŭn rai kơ ñu pơ lŏn tơnah anai, kiăng pơtlaih ană mơnuih mơnam ta. Ñu pơngăt pơngang mă bruă ñu Ama jĕ či truh. Tơlơi pơsan drơi jăn pran jua ñu yua kơ ană mơnuih. Laih anŭn Yuđa pô ñu eng biă, ba ñu pơ Hêrôđê, đăm pơdjai ñu. Hrup hăng anŭn Simôn pơtâo laĭ pă ih nao, mơi Ama tui sem ih, samơ̆ ñu laĭ tơlơi bruă kâo ngă, gih ƀu dưi nao ôh. Ama tơdơi kơ Ama tui sem kâo. Pêtrô mơnuih ñu eng biă. Mă mơñu ka pơtơjŏ ôh, hơngah ñu tlâo wơ̆t. Anŭn mơnuih mơnam ta mơ̆ng lŏn tơnah anai. Ƀing sang jơnum, ƀing khul ta thâo đaŏ gưt kơ ñu. Samơ̆ ta lu tơlơi ta ngă yua mơ̆ng tơlơi hơdip, tơlơi pơmĭn hăng bruă ta ngă lu tơlơi soh sat, lu tơlơi tơnap tơnong yua kơ tơlơi hơdip ta. Anŭn ta hơngah lui Yêsu, hơngah lui Ama Adai, ta ngă bruă kơ tui ta kiăng. Ama Adai ñu, Khua Yêsu ñu ƀu hơngah lui ta, ñu dŏ tơguan, dŏ čơkă. Lăng tang ta, đăm ta kơhma̱l. Ta anŭn hơdip tui hrup Yêsu Khua hơdip laih lŏn tơnah. Djai kơ pơkal pơtlaih ană mơnuih ta. Ñu hrih jing ană mơnuih ta hrup ñu pô, ñu mơeng, ñu kiăng khăp kơ ta, kiăng kơ ta đuaĭ hơdip. Glaĭ kơ ñu, kiăng thâo kơhma̱l, thâo hơdip, tui hăng ñu hơdip laih lŏn tơnah ană mơnuih ta. Sĭt tơlơi anŭn ñu kwưh kwăn abih ană mơnuih ta. Brơi thâo iâu laĭ kơ kơnang kơ ñu rĭm hrơi. Kiăng ñu ta hơdip hmâo pưng Khua Adai, dŏ nanao tơm ta. Samơ̆ bruă hiăp Adai hă, mă tơlơi hơdip ta rĭm hrơi, mă tơlơi hơdip ta rĭm mông, rĭm mơnit, đah mă ta jing amăng tơlơi hơdip ta kiăng kơ mơak klă, kiăng hiam amăng tơlơi hơdip Khua Yêsu. Amen. Bơni mơak ih Khua Adai.